Salah sih ya. Lah kagak, ini bini marah-marah mulu gimana ya? Ya elah, bini kalau marah jangan dilawan. Biarin aja dia ngoceh. Lah kagak dilawan, kita tinggal diam, kita tinggal tidur, dioyak-oyak, gua suruh bangun. Lah iya, laki-laki emang harus begitu. Lah, harus Bangun tidur. Pagi, subuh bangun, sholat, pagi berangkat cari rejeki, begitu. Lah cari rejeki, Nah, udah terus? Pulang kerja, ini sore udah pulang ini. Nah, terus? Nggak tahu, marah-marah mulu, marah-marah mulu, ngarenggut mulu, kagak tahu maunya apa. Nah, terus lo mau kemarin mau ngapain? Ya minta pencerahan dikit gitu. Nah, pas banget. Lu dateng sama abang lu nih, pas banget dah kalau masalah nasihat antara hubungan. Nah makanya kita datang kemari. Nah, lu gini, dengerin. Nah, ayo dengerin nih. Gua kasih tahu nih, wanita itu kudu harus disayang-sayang, dibelai-belai. Tuh, dengerin, iya dibelai. Lu pasti pernah dengar orang bilang wanita itu tercipta dari tulang rusuk laki-laki yang paling bengkok. Paling bengkok gitu. Paling bengkok. Nah, terus ngapa? Jadi kalau lu paksain dia lu lurusin, patah yang ada, kalau enggak ninggalin lu lah. Nah, terus gimana caranya biar Nah, ya itu tadi, lu elus-elus. Lu elus, lu sayang, kalau ada masalah lu omongin. Kenapa sih yang? Ada apa sih? Ya. Gitu. Nah, syukuri aja yang ada, seperak dua perak. Kan gitu. Tuh, makan nggak makan yang penting kita kumpul. Tapi kalau besok nggak makan, ya bisa mati juga kali. Nah, Ya, itu dia. lu harus kerja. Lah ini kerja, jadi baru pulang kerja, makanya kemari marah-marah mulu, kita tinggal aja sambil jalan kemari. Oh gitu. Iya. Ya iya, lu datang saya kemarin bantuin tuh rata-ratain tanah ini, gua mau keramik lagi nih. Mau diapain keramik, kebun keramik? Enggak, biar kalau lu datang enak, teman-teman lu datang enak, kita rapi dikit. Lu datanglah di sini bantuin. Ya. Jangan lu datang kalau lu lagi susah aja, lu lagi suntuk. Ini lagi datang. Nggak boleh itu. Nah, lu harus tahu juga, lu silaturahmi itu membuka itu salah satu kunci rezeki itu. Dengerin, ya. Nah, kembali lagi ke masalah istri lu. Nah, gimana solusinya, ada kagak gitu? Gimana? Dengerin baik-baik. Ini istri, ya. Ibaratnya nih kalau seorang istri itu ibarat kembang. Lu tahu nggak kembang? Nggak tahu, masalahnya kembang, kembang itu kan bunga. Kembang, ibaratnya nih lu nanam kembang, ya. Nah, Lu ambil pot yang cantik, ya. Tanam tuh kembang, Nah, lu siram pagi, nah, siram sore, ya kan? Ya. Tumbuh kembang, sekiranya ada virus-virus, lu lap-lapin daunnya, semprot-semprotin daunnya, cantik, lembut. Nah itu yang perempuan suka. Wanita itu, dengerin ya, Ya, ayo dengerin. Dia nggak pernah melihat seberapa banyak yang lu hasilkan harta buat dia. Nah, Tapi dia itu mengharap sebagaimana besar perhatian lu terhadap dia. Lu perlakukanlah dia sebagaimana mestinya seorang wanita, seorang istri. Begitu, lu ngerti nggak? Ngerti. Nah, gitu lah Tinggal caranya. jalanin aja Jangan gimana sampai ini. dia istilahnya nih dia nggak betah di rumah atau bagaimana, dia pergi ninggalin lu. Oh. Gitu. Ah, lu dengerin deh tuh. Insya Allah dah. Ini lu nggak kemana-mana lagi tuh. Ngomong-ngomong, nggak ada kopi-kopi aja nih, air putih ya. Gimana mau kopi? Gua aja di rumah kagak ada yang bikinin. Lah, Mbak kemana emang? Nah, permasalahannya itu, empok lu tuh gua kagak tahu, nggak ngerti kemana. Dia udah lama, udah sebulan, 2 bulan, Lama. 5 bulanan lah. Kemana dia? Nggak tahu, ke rumah emaknya kali. Kagak ada kabar. Kagak deh. Astagfirullahaladzim. Gua nanya dari tadi, udah ngejelasin ngalor ngidul, siram sono, elus sini. Ternyata dia juga punya masalah. Iya, Allah, masa lalu itu. Salah paham. Masa lalu. Lebih kecil daripada masalah yang gua hadapin. Jadi mendingan lu pulang aja dong, ngurus bini lu. Ah, malas gua ah, nanya mulu salah aja. Ganggu aja. Ya, pulang ah. Udah sore, maghrib.